Onorá hoói faron né, duniyar sobse lamba insán haré mana za de híyan? Aiyó tóile añára video ar sai. Duniyar sobse lamba insán mana za de, zenne niki Sultan Kasim bóli hoiyóre dhake za, íbaré duniyar sobse lamba insán bóli hoiyóre dhake za. Ar híba uggúa Turkir manúic, híba Turkir more táke. 2009 more manúic íbaré duniyar sobse lamba insán bóli hoiyóre, World Tallest Man bóli hoiyóre, Guinness record goijjé. Tar baade híyanttú 2 bosór fore, zetún nombor niki híba 26 bosór óiye, yíala zetún maiffe híbaré lof faiyé de, 8 fit 2 insittú aró bará lof faiyé. Ar zodi history mo saidde óite kile duniyar sobse lamba insán ar uggúare lof faiyum, zibá nam niki Robert Wadlow hoiyóre nam accíl. Zenne niki onorá sóbi more dekór. Manúic híbar zenne niki Robert Wadlow hoiyóre nam accíl, híbar height accíl de 8 fit 11 insittú aró beci. Kintu manúic híba mara giyé Julyr 1940 more mara giyé. Kintu manúic híba mara giyé 22 bosór umor more híbar lamba ónor harone. Híbar lamba ónor harone híbattú ekkán biyaram óil. E ze biyaram bárar nam niki pituitary gigantism hoiyóre zana za. Biyaram híyan óil de, zenne ki añárar dhemake ki pituitary human growth hormone asé, híine añára insán ókkolore bari bolla bóli hoiyóre modot ókkol gore. Kintu hítattú ekkán dhemak more tumor ónor harone hítar brain nosto ói gilgói. E híyanolla bóli hítattú ekkán dhemak more biyaram ónor harone, zenne niki pituitary human growth asé, zenne niki pituitary human hormone zenne niki asé, e hín hom niyolonor harone manúic híba mara giyé. Híyanor harone híte 22 bosór umor more mara giyé. Kintu manúic híte ete lamba accíl de. Ar hítar gaa, zenne ki át, theng hín cóñço accíl. Étella bóli zenne niki Sultan Kasim asé, híbaré duniyar sobse lamba manúic bóli hoiyóre mana za de. Kiyólla bóli hoói sailé zenne ki híbar gaa bodda accíl, ar híbar átor tolla accíl de 28.5 centimeter. Ar híbar thengor size accíl de 36.5 centimeter. E hétella bóli híbaré duniyar sobse lamba insán bóli hoiyóre mana za. Bóli zenne niki Sultan Kasim asé híbaré, híbar át bodda ar híbar gaa size bodda de híyanolla bóli híbaré duniyar World Guinness record more lekí raikké. Ki more yar age uggúa farmer accíl, yáni uggúa ailla accíl. Kintu 2016 more aibade uggúa Hollywood or film more híbaré loil. Zenne niki film onorá eçé screen more dekóra. Óil de dur, onorá zodi video bála lage de óile subscribe goriba ar follow goriba, ar uggúa bái zani faribálla video bare share mariba.